יא, א גוטן טייערע אידן, שלום עליכם, אין די היינטיגע lectures וועל איך רעדן וועגן די difference פון beliefs, גלייבן, און feelings, okay? און די חילוק פון די צוויי, און וואס דאס איז, און פארשטיין פונקטליך די details. יעצט געדענק, אלעס ווערט געראנט ביי אונזערע מח, subconscious mind, וואס אלעס צו די הרגשים, די feelings, די mindset, צו די וועג וויאזוי אונז טראכט מען, מאכט מען decisions וכדומה, אלעס ווערט געפירט ביי אונזער subconscious וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אז מיר קענען נישט אנקומען דארטן, ס'איז באהאלטן פון אונז. און ס'איז דא וועגן וואס ברוך השם מ'האט אויסגעפיגערט וויאזוי אנצוקומען דארטן דורך די באהאלטענע וועג, but א נארמאלע מענטש איז שווער אנצוקומען דארטן ווייל די גאנצע structure you know, ס'איז אזוי ווי איך גיי אריין אין די סוויטש און איך הייב אן צו סוויטשן זאכן, די גאנצע זאך וועט זיין messed up. so דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, דאס איז די setup, וויאזוי דו ביסט געבוירן געווארן, וויאזוי האסטו דיך געלערנט און וכדומה. יעצט דארף מען גלייבן קלארקייט אז אמונה, אמונה, גלייבן למשל אין אייבערשטן, יא, דאס איז אמונה, דאס איז א belief. און גלייבן אז אונז האמיר צדיקים, אדער אונז האמיר משה רבינו, אונז האמיר באקומען די תורה קדושה פון משה רבינו, תורת משה, ס'איז אלעס גלייבונג, און מיט דעם איז נישט נאר די גלייבונג, דא הונדערטער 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 גלייבונגס וואס א מענטש האט, למשל א מענטש גלייבט ער איז גוט, א מענטש גלייבט ער וועט מצליח זיין, א מענטש גלייבט נישט ער וועט מצליח זיין, א מענטש גלייבט ער וועט האבן קינדער, ער וועט נישט האבן קינדער, ער וועט א חתן ווערן, הונדערטער זאכן וואס א מענטש גלייבט אין זיך און דאס קאנטראלט די זאך. יעצט, אין די היינטיגע שיעור וועל איך רעדן וועגן feelings, okay? וואס איז feelings קודם כל, און וויאזוי האב איך באקומען feelings, און קען זיין איך האב נישט קיין feelings, און וואס די חילוק פון beliefs און feelings. so beliefs איז, אלעס איז basically אין די subconscious mind, יא? אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט, אלעס איז אין די subconscious mind. so לאמיר זאגן אז, איך וועל געבן א משל צו דעם, און איך נוץ דעם משל זייער אסאך, אונז זעמיר קליינע קינדער און מען זאגט אונז, כאפ אן די קליינע, כאפ אן די גלעזל וואסער, יא, הייס וואסער. so הייס וואסער איז א ידיעה, איז א belief, אז וואס? אז הייס וואסער איז הייס. okay, ס'איז דא קאלט וואסער און ס'איז דא הייס וואסער. so איך ווייס, א ידיעה, עס מיינט א belief, אז הייס איז הייס און איך קען מיך אפבריען פון הייס און איך זאל נישט טאטשן קיין הייס. ווערט דיר אריינגעלייגט א הייס וואסער איז נישט גוט און זאלסט נישט שטיין ווייט פון דעם. מיין טאטע, מיין מאמע אדער בכלל אין מיין לעבן האב איך קען זיין אנגעטאטשט אמאל הייס וואסער, און איך ווייס אז הייס וואסער איז danger zone, איך קען מיך אפבריען, איך דארף וואטשן, איך דארף זיין careful, איך דארף גיין מיט עס שטאט, יא וכדומה. מאכן זיכער איך זאל פאוקעסן ווען איך טראג עס, אזוי ווי א הייסע טעלער זופ. but וויאזוי פילט הייס וואסער? okay, איז די איינציגסטע וועג וויאזוי דו ווייסט וויאזוי ס'פילט איז ווייל דו האסט עס געטאטשט. ביסט געווען א קליינע קינד, ביסט געווען א קליינע baby און דו האסט אנגעטאטשט הייס וואסער אדער א טיי אדער א דאס אדער און האסט געכאפט א קליינע ברי, יא, ביסט אריין אין א באד און האסט געכאפט א קליינע, האסט געפילט עס איז הייס, טוט וויי. so דאס איז צוויי אנדערע זאכן. דו קענסט וויסן מיט ידיעה און גלייבן אז ס'איז נישט, אז ס'איז dangerous און מ'טאר נישט אהין גיין, ס'איז נישט גוט, fine, but אויכעט וויאזוי פילט עס די זאך וואס איך גלייב, איז א צווייטע זאך, דאס האב איך געדארפט אליינס עקספיריענסן, איך וועל דיר געבן א משל, נאך א משל עס איז פארשטיין, לאמיר זאגן אז איך זאג דיר די feeling פון עסן ice cream, יעצט דו קענסט זיין דו ווייסט דאס געהערט stories און דו קענסט זיין מען האט דיר געזאגט אז ice cream איז מורא'דיג גוט און אלעס איז wow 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 wow, but כל זמן דו האסט נישט געגעסן קיין ice cream אין דיין לעבן גייסטו קיינמאל נישט פארשטיין יענע מענטש וואס רעדט צו דיר אויב דו האסט עס קיינמאל נישט געגעסן. ווען יענער רעדט פון ice cream אז ס'איז זייער גוט און ס'איז זייער בא'טעמ'ט און ס'איז wow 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 ס'קילט אפ די גוף און ס'פילט זייער גוט. אויב דו האסט עס קיינמאל נישט עקספיריענסד אין דיין לעבן קיין ice cream, קענסטו הערן די story, קענסט גלייבן די story, דו קענסט בעליוון אז ס'איז גוט, אמת, יא קענסט אים גלייבן, but דו ווייסט נישט ווי ס'פילט, דו קענסט דיך עס נישט, קענסט נישט פילן אין דיין אברים. so, believing, גלייבן, איז א ידיעה, איך ווייס פון עס, אדער מ'האט מיר געזאגט אזוי, אדער איך גלייב עס, ס'איז אין דער מח, אין די subconscious mind. feeling איז אויך גערעדזשיסטערט אין די subconscious וויאזוי ס'פילט. ווייל דער מח שיקט ארויס א סיגנאל וויאזוי ס'פילט, באט איך האב עס געדארפט פילן, either א sensation אין touch ן די זאך, אדער עסן די זאך, אדער שמעקן, איך איך האב basically געדארפט אדורכגיין אן experience און פילן די feeling. און לאמיר דיר מסביר זיין א צווייטע א צווייטע הסברה עס בעסער פארשטיין. לאמיר זאגן אז איינער זאגט פאר איינעם יא, און מען רעדט דאך דא פאר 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 פרויען און פאר מענער, so לאמיר זאגן אז איינער זאגט דו דארפסט ליב האבן יענעם, יא? ליב האבן, לאמיר זאגן דארפסט ליב האבן דיין ברודער, דארפסט ליב האבן דיין טאטע, דארפסט ליב האבן דיין מאמע, דארפסט ליב האבן א קינד, אדער דארפסט ליב האבן א מאן א פרוי, יא? יעצט, ס'קען זיין דו ווייסט די basic knowledge information אז ס'דא אזא זאך ווי ליב האבן, און ס'דא אזא זאך ווי געבן זיך אהבה און איינער דעם צווייטן, און וויאזוי מ'טוט עס, אלע idea וואס דו דארפסט צו וויסן, יא? אויב ביסטו געווען א קינד און דאס איז קיינמאל נישט experience ביי דיין טאטע מאמע, האסט קיינמאל נישט באקומען אין חדר און מיידל school, די feeling אוו אהבה, אוו love, דו קענסט וויסן דאס, דו קענסט פארשטיין אז ס'דא אזא זאך און וויאזוי מען טוט די אהבה, but דו האסט עס קיינמאל נישט experienced, וויאזוי דו האסט עס experience ן יעצט? א זאך וואס דו האסט קיינמאל נישט געפילט, וויאזוי זאלסטו עס פילן יעצט? יעצט איי וועסטו פרעגן, וואס הייסט איך קען עס פילן? but געדענק, אזוי ווי beliefs ווערט געפראגרעמט אין די subconscious mind פון childhood, די זעלבע זאך ווערט feelings געפראגרעמט אין childhood. יעצט אויב א מענטש פעלט certain זאכן, ווי למשל certain feelings וואס ער האט נישט באקומען אינדערהיים, doesn't matter וואס ס'איז, אדער ער האט עס באקומען אויף א wrong וועג, למשל ער האט באקומען דורך abusive וועג אהבה, דאס איז געווען זיין טאטע האט אים אייביג געהויבן דורך אים אונטערדריקען, אדער whatever די case איז, איז אזוי האט ער געוויסט אזוי קומט דער וועג וויאזוי עס פילט צו זיין גוט, צו שטייגן, און so feeling איז א sensation, ער איז ער איז אין די גוף but ער איז געמעסעדזשט ביי די programming פון די subconscious mind. so איינמאל די subconscious mind האט געפראגרעמט וויאזוי ס'פילט א certain feeling, און ס'קען זיין anything, האט ער די feeling attached צו די belief וואס די זאך איז. און therefore אויב דו האסט איז דא א missing part וואס דו האסט נישט באקומען אינדערהיים, אין חדר, אין school, אדער בכלל דו ווייסט נישט, דו האסט קיינמאל נישט experienced, נו וויאזוי זאלסטו עס experience ן דעמאלטס? דעמאלטס פעלט אין דיר אין דיין subconscious programming די feeling פון א certain feeling, okay? און איך האב דא אסאך מענטשן קומען צו מיר צו וועגן relationship issues און שלום בית, און און זיי קענען נישט פילן, האלא, דו קענסט נישט פילן דיין ווייב? דו קענסט נישט פילן דיין מאן? קען זיין דו ווייסט נישט וואס feelings איז בכלל, קען זיין דו ווייסט מ'האט דיך אויסגעלערנט אז מ'דארף דאס טון אזוי און אזוי, but אויב דו ווייסט נישט ווייל דו האסט קיינמאל נישט באקומען די feeling פון דיין מאמע אדער פון דיין טאטע, וויאזוי זאלסטו עס פילן? הא? וויאזוי זאלסטו עס פילן? און therefore אויב דו קענסט עס נישט פילן דאס, און דעמאלטס דארפסטו עס ריפראגרעמען, ס'איז גארנישט נישט, מען קען קומען צו איינעם און ריפראגרעמען דיין subconscious mind, נישט די beliefs, נאר די feelings, sensations אויף עס און אריינלייגן דאס, און זאגן פאר די subconscious אריינצולייגן certain feelings. ס'איז אזוי ווי א download אויב דו פראגרעמסט א certain program, קענסטו עס פראגרעמען דעם מענטש, און יעדער מענטש קען ווערן געפראגרעמט, נישט א חילוק וועלכע עידזש ער איז. און ס'איז דא methods אויף דעם, און ס'ארבעט, ס'ארבעט, חברה איך זאג ענק, איך האב שוין געפראגרעמט און גאט האט דורך, איך בין געווען די שליח, but גאט האט געהאלפן האב איך געפראגרעמט און געהילט מענטשן אין certain feelings, און ס'האט זיך געטוישט זייער relationship, ס'האט זיך געטוישט זייער relationship מיט די קינדער, מיט די טאטע, מיט די מאמע, מיט די ווייב, מיט די מאן, און זאכן האבן זיך אנגעהויבן צו רוקן אויף א next level, ביי טוישן certain beliefs, וויאזוי ס'דארף פילן certain feelings, און די feeling אליינס אויכעט האט זיך אנגעהויבן צו טוישן. און so דאס איז די חילוק פון feelings און belief. יעצט feeling איז א body, inside די body, but ער איז based on די belief וויאזוי ס'דארף צו פילן. okay, ס'קומט אויך פון די subconscious, but די subconscious געט עס אריין אין certain וועלכע cells, איך פארגעס די נאמען וויאזוי ס'הייסט, but על כל פנים אזעלכע. אזעלכע cells וואס דאס acceptors, יא, receptors וואס די acceptors כאפן אריין די די cells און feelings איז based אויף די knowledge פון די brain פון די subconscious, but based אויכעט אויף דער feeling וויאזוי ס'דארף צו פילן אויף דעם באקומט ער. so אין די היינטיגע שיעור האבן מיר גערעדט די חילוק פון beliefs און feelings, און אם ירצה השם די נעקסטע פאר שיעורים און מיר continue ען די feelings און אויכעט אריינגיין טיפער about trust, וויאזוי צו trust ן, so דאס איז נאך אן example גראדע, אויב דו ווייסט נישט די feeling וויאזוי צו trust ן איינעם, וויאזוי קענסטו trust ן אייבערשטער? הא? יא, איך דארף trust ן דער אייבערשטער, but איך ווייס נישט וויאזוי צו trust ן א מענטש, ווייל מיין מאמע אדער מיין טאטע האט מיך געגעבן certain דאס אז איך קען זיי נישט trust ן, אז מען trust מיך נישט, אונז זאל מיר אריינגיין אין די נעקסטע דאס, so פעלט א certain belief אויף trust, זאל מיר אריינגיין אדער א certain feeling אויף trust, זאל מיר אריינגיין אין די נעקסטע session וועגן דעם, און האטס מיך א פרייליכע לעכטיגע טאג, און יא, דו פילסט אז דו ביסט stuck ערגעץ אין דיין לעבן, reach out, און ס'איז דא solutions, מען קען העלפן און דער אייבערשטער העלפט, און און מען דארף אנקומען צו די ריכטיגע פלאץ, און דער אייבערשטער האט זיינע שלוחים, און דו וועסט אויך געהאלפן ווערן, כל טוב.